o te whatala whatu fo i le pa i o se tātu tunuu, lo mai o le fua tātu taunuu mai, i le whai unga le nei mai aso le tātu pokalame masani, o le oto tonga o tātu telefou. E momo antu i tātu tala, o le aso se funma le lima ma le sfumma le iwa, a toa i ma le lua lima le masina le nei, o le antu uai e le au masi ia Samoa, le malaiwa lele i whale olo mo Solomona, leo le atali malo i le taalonga o le Pasifika i saute. E tolu se lau tolu suma le lua le whae lau ta alo Samoa, se lau ma le tasi vaenga o pulenga, ala au ta alo ese, se lau ma le valu suma le tolu alii, se lau fa suma le iwa o tamaitai. O le afionga tuala poni fasio, sa sau no e fai masui o le malo, momoli le fe au fa la i au, a toa ma fe au fa manuia, mo le au ta alo. Sau no tuala o tou o ave fupa Samoa, ia o tou o ma se sini, ia maua se pine mo Samoa. O upu muli ia manuia o tou faiva. E to lua ni malo le malo, mo lia nei fa misnonga, o a mionga fa leo. O se tasi o li isatini inspector lo fa penao na mo lia ngai fa. Ai fa pe fo ise tamaitai po se malo le malo fo yo na mo lia ngai lua. O ila na na fa tino ina se tasi so e ngai au no ma le silafia le pulenga brefio ngal komisina le mtanga duenga leo. Awa pa au longo tino Filipo. E tu sai ma se so e ngai sa fa penao na fa to mina e se tasi minister kapeneta. E tu sa ma se moli maua se tasi o li ina va ai tino le fa lave. Le na ma liwe se li talabo we sofa ya tu au ma le tino mai le fio anga vai tele. E lua se fulupolo keti sa mamahe a fo i ona fa tino ina e pe ona yai i le fainga malo taluai. Le wa fa i do le minister on tupe le termine la fio ngala tu ia wala se. Fa tino ia se so enga e tu sa ma le fa tupenga o ia polo keti. Sa no le fio ngala minister e pe ona ia ta ua. O ni se polo keti lo fa pena ona anga yai ia le so enga. E au fia ai o le fa ta wina leo ni masini fa computer le matanga duengo o ngadwenga te tele le MWTI fata wino ni ta amale lua le matanga ngadwenga wa onga a toa ai male whaonga ina wha so tula fono o tupe le matanga ngadwenga le APC e pei o na whaonga ina i le lua fe suma le iwa lua o i se tasi o polo ke te le whapi ina lea o le eletise i le tu malo whalatai masamatau e le ngata fo i leo la penana susu e ina i le whaonga ina te tau o tupe e le whainga malo tatwai Accountability and Fund Zero Act e ngata fo i lea o le susu e ina lea o le tūlanga i peo na iei le mala waalele i ti avea o le lima sulta ala sa whapena o na tufa ina i a inga te itasi o le whaletali malo le Sheraton i Pia o le lisina o le tātou waalelo le Samoa Airways e meise le fausia ina o le whalepupui tonu malala o le ofisa o tu o le lupi wha i Savai a toa i fo i ma le ofisa fau o le whainga palonta i mulino ma nisi lava o polo kete pe na iai ia te soani sa whapena fo i anwina mai i le taime le whaama il misela wha per koviti o nisi nao vaenga la whapena o na su eina e pei o na sao noa iai le fionga lautimu ia walese sa no le minister o nei ngā duenga o la whapena o na ngā due whaatasi ai i ma le mtanga luenga o tupe le treasury a toa e ma le vaenga su tusi whapere so sa ieta lo ia Samoa le Samoa Law Society e tasi le miliona e pia na pasi le tala le tupe lua olu tolu anga lua olu wha la whapena na whaanganga e tu sa i ma le nei po kalame mo ripotia le tu he se tasi o li sa anga lue o se pulenga se tasi o whale tali malo i Samoa nei lo tato tulu o whapena na whaanga solo so e ngara mtanga duenga o leo e tu sa i ma se tangi whaasanga ia taia i se mole mau wha moi ne tono le mtanga duenga i whaapeo lea sono o le masino se tema sa whapena o na a fia i se tasu tamaita i luas fultau sanga e tu sa i ma se sore ngā tula fono wha malosi sa whapena na whaatino ina ia taia o la soiwa se tema sa whapena na ngā ia toile tamaita i wha o do toila na tangi le ofiso leo e tai o lo ripoti o le se suma le valu o le masina lava lena te atune se tema na tu ua ai e lea lii lo tanto tunu e malanga atu i au se talia
o lo fapenana fa solo ia so engal mtanga dwenga tu sai maletangi sa fapenana fa o lua tu lea le tu tai ane mta ua e se mori mau ki tono le mtanga dwenga e mawhai ona toi fa fo ina mai e ala ile ngā lulu e fai paanga ale mtanga dwenga leo leo sa mo neima mtanga dwenga o leo ia tunu ua o Australia po o tunu o tonu lava o le Pasifika lem fa pe mfai lena awina mai ni si fo ia o e so li tu la fono mai na tunu u le sa fa pe na tu la iluma o le fa snonga ia pia nei ta ue le suia le a ingo le to mai ta ina fia se tu langa fa no tele ma se tu langa le manuia le sa ili antu le o fa pe na malanga le sa fa pe na so lia le tu la fono fa tinu se ngai ngoinga le manuia a o fa penao na fa solo su enga mtanga dwenga ya teia o lo fa penao na fa wa nei e su enga mal mtanga dwenga e tu sai malea fa lave male tatu tala muli o le fa ine o tau sanga o ausia pea e fa numera iwa se lau o fa na o lo fa penao na nga mai su enga o fale le koliso Samoa e se fa tatal noanga male fionga le tamai tai pule Karene fa sila na ia sa no ai o le lua fe suma le valo lua o lua tasi lua o lua fa pe fo le tau sanga le lua o lua tolu le o lo fa pe na fa mawina o lo au sia i pe le fa numera iwa se lau o fa na o lo fa pe na restala mo su enga o fale ale kolisio Samoa e iwa se lau suma le iwa le fa o fa na restala mo le nei tau sanga pita ia nei e iwa se lau suma le fitu ila tau po fa na awai mai masuk ele su ngolu fale le fai ungole nei ba yaso e salo male lima o ngatulanga lua i tono upolu nei sa fa penana wai mai o la tu sui su ngolu fale nei le koliso Samoa ai lua sumantasi a onga po fanau mai a onga tulanga lua po primary school mai le motu tele sala fai fa menino fo il sa nga Karene to tolu fanau mai ya tunu mau to tasi mai pango ya Amerika Samoa to tasi mai fiti to tasi mai New Zealand na malanga mai lava ono le fia su elea i su engo fale ale kolisi o Samoa na momoli mai le nganga fa afitele le fionga to mai pule Karene fa sila ile mamalo mal pa io le tunu ele so la to tel tonunga o male fa tu tuina o le nei fo ilau mua le ma foi on ha o ile fenomera iwa se laula fa yo fa nau o lo fa pena na sueina ile kolisi o Samoa o le basto na yo lo mana nei asa suma le valu o le afa pena ona fa ala wilo ai i lunga o penga ta fa ilangi le fa yo fa nau se lau valu se fulu o fa miaina isu enga uru fale ale lau mua kolisi o Samoa o se fa poponga na tato o tonga mena tupu le nei va yaso na tu le maua se fai unga vai aso manuia i lo tato tunu o tato tu ta pa il verso momua soifua